Hjón sem voru í rútunni sem valt á Rangárvallavegi í gær segja að glerbrotum hafa rignt yfir farþega og fólk kastast til þegar slysið varð. Einhverjir voru ekki með spennt sætisbelti og sumir standandi. Hamas gerði flugskeyta árás á borgina Tel Aviv í Ísrael í dag og segja að stjórnvöld í Ísrael árásuna hafa verið gerða frá Rafah. Óttast að þetta leiði til aukinna átaka. Formaður VR segir neyðarástand ríkja á leigumarkaði, 4000 manns eru á biðlista hjá Bjargi íbúðafélagi og hefur fjöldin tvöfaldast á rúmu ári. Umfangsmiklar vegaframkvæmdir standa yfir í Hornafirði þar sem fjórar brýr eru í smíðum samtímis. Hringvegurinn styttist 12 km þegar framkvæmdum lýkur. Dýrustu melónur í heimi fást í Japan. Tvær saman í pakka seldust á uppboði fyrir fjárhæð sem nemur yfir 2 milljónum íslenskra króna. Gott kvöld. Farþegar köstuðust út úr rútunni sem valt á Rangárvallavegi síðdegis í gær en elstu farþegarnir voru á áttræðisaldri. Hópurinn var á vorferðalagi á vegum Lionsklúbsins Stinks en betur fór en á horfðist að sögn formanns ferðanefndarinnar. Lionsklúbarinn Dinkur í Skeið og Gnúpverjarreppi ætlaði að gera sig glaðan dag í gær en stemt var á stjórnarskipti í klúbnum. Tæplega 30 manna hópur var á ferðalagi syðri Fjallabaksleið þegar rúta þeirra valt. Hjónin Jónas Yngvi og Jóhanna sátu framarlega í rútunni. Já, ég horfði fram fyrir og þá sá maður að hann komið svolítið út í kant. Þú horfði nú á það líka. Já, ég man það, ég hugsaði með mér að það er djöfulegt að bakka rútin út úr þessum skorningi sem var börjum koma sér onni og þá byrjaði hún að síga á hliðina, hún var eiginlega alveg stopp þegar það var, þannig að hérna, lendi ég á mjúk. Það má segja að það hafi verið hópnum til haps að rútan var á lítilli ferð og mosi undir en ekki grýtt auðn. Engu síður valdi rútan heilan hring með alvarlegum afleiðingum. Ég var í belti og svo sem var við hliðina mér. Ég var alveg bara móts við hurðarópið. Hann stóð þar og var eitthvað að skenkja fólki. Já, það fylgir svona ferðum. Þannig að hann var ekki belti. Það var aðeins smá söngvatn. Ég horfði á hann bara snúast. Eru sást að hreinlega snúast? Já, já. Alveg fór og lenda og hend kastast náttúrulega. Fyrst var bara farið á hliðina og svo svona aðeins pása þá hélt hún áfram. Og þá byrjaði að rigna glerbrotum og svona. Og hann skaust eitthvað upp úr þarna tröppunum hérna hjá hurðinni og ný aftur. Og þótt ótrúlegt sé, þá eru meiðsl Jónasar minniháttar. Eiginlega engin. Ég með sennilega brákar yfirbein og svo bara mar og rugl, en annars ekkert. En ekki, voru allir svo hefnir? Það var náttúrulega allt á hvolfi bara og hérna, fólk lá mikið bara á göngunum og eitthvað svona. En þeir sem voru gáttu staðið fóru bara út sem fyrst og nokkri fóru að hjálpa, þú fórst nú að hjálpa hann aftalt. Já, við fórum. Það var verra ástandið fyrir aftalega. Já, þeir lentu vest út í því sem voru aftast í rútinni en við fórum einmitt strax í það nokkri félagarnir að koma þeim sem voru með svona þokkilega góða hreyfigetu út úr rútinni. Svo væri meira pláss til að geta aðtapna sig fyrir hina en svo voru við bara komin mjög fljótt á vettvang og tóku yfir og bara fumlaust og frábær vinna hjá þeim. Það voru náttúrulega þegar við stoppum þá eru þrír fyrir utan rútu sem hefðu farið út eða lent úti. Og við náttúrulega sem að vorum í lagið drifum við ykkur tekk á þeim líka sem að voru ótrúlega að slappa allt ótrúlega vel. Elstu farþegarnir voru á áttræðis aldri og sumir nokkuð slasaðir. Það fannst Jónasi erfitt. Þetta er, við kennum það að maður pínlítið svona meir. Það eru tilfinningar, sérstaklega var þetta í gær þegar maður gat ekki gert annað en að sitja hjá félögum og haldi í hendina til sem hérna. Sýnaði mig að það væri einhver hjá þeim. Það voru erfiðastundir. Hamas skaut flugskeytum að Tel Aviv í dag. Ekkert látir á árásum Ísraelshers á Gaza þrátt fyrir úrskurð Alþjóðadómstólsins í Haag á föstudaginn. Sírenur glumdu í borginni Tel Aviv þegar Hamas skaut flugskeytum þangað í dag. Ísraelsher segir að tekist hafi að stöðva nokkur þeirra með loftvarnakerfi og að árásin hafi verið gerð frá Rafa. Ekki hafa borist fregnir á manntjóni en nokkur hús skemmtust. Fjölmiðlin Al Jazeera
Greinir frá því að borgarbúar hafi í fyrstu talið flugskeytin koma frá Líbanon, því Ísraels her væri búin að veikja Hamas. Þá telur greinandi fjölmiðilsins að mögulega eigi Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, eftir að nýta sér þetta til að reyna réttlæta enn harðari árásir á Rafa. Þrátt fyrir úrskurð Alþjóðadómstólsins í Haag á föstudag um að Ísraels her skuli hætta árásum á Rafa því þær hafi för með sér of mikla hættu fyrir almenna borgara, hefur herinn gert harðar árásir víða á Gaza helgina. Samkvæmt yfirvöldum þar hefur herinn drepið 80 manns síðasta sólarhring. Formaður VR segir neyðarástand ríki á leigumarkaði og skorar á ríki og sveitarfélög að ráðast í langþráða uppbyggingu áður en ástandið verður enn verra. Frá í maí í fyrra hækkaði leiguverð á almennu markaði 10,7% samkvæmt upplýsingum húsnæðis og mannvirkjastofnunar. Til samanburðar var verðbólgan í apríl 6%. Hækkandi leiguverð hefur haft í för með sér að fleiri leita til óhagnaðar drifinna leigufélaga á borði Bjarg. Staðan hefur bara aldrei verið slæm og aldrei eins hvað sé, fjölbreyttur og stór hópur sem hefur verið að leita til okkur eins og núna. Þetta er bara, ástandið er bara hrikalegt. Frá því að fyrsta skóflustunga var tekið fyrir 6 árum hefur Bjarg íbúðafélag, safinumverkefni ASI og BSRB, afhent tæplega 1000 íbúðu til leigu. Íbúðafélagi Bjarg er að byggja hér í Úlfarsárdal. Það eru tæplega 4000 manns á biðlista eftir að komast inn í íbúðu sem þessar. Biðlistin hjá okkur hefur það bil tvöfaldast núna á rúmlega ári og staðan er bara skelfileg. Ragnar segir neyðar ástand ríkja. Stjórnvöld og sveitarfélögin hefðu átt að vera búin að grípa inn í fyrir löngu. 77 íbúður eru núna í byggingu hjá Bjargi en voru 200 á sama tíma í fyrra. Það er nóg til að fjármagni, það er búið að auka í stofnstyrki en við fáum ekki byggingar hafa lóðir. Við erum að draga saman framkvæmdir á meðan eftirspurnin er stöðugt að aukast. Meðallegan hjá Bjargi eru 180.000 krónur á mánuði áður en kemur til frádráttar húsaleigubóta. Samkvæmt HMS að þá er meðallega þar á markaðnum 250.000 og það veit allir að það eru þetta mjög varlega áætlað, þetta eru þetta miklu hærra. Þetta munar því að fólki sem er að leigja hjá okkur er ekki að greiða aukalega fyrir að vera á markaði 800.000-1200.000 á ári í ráðstofunartekjum. Því miður þá er það bara þannig að fólk stendur ekki undir þessu. Það eru bara sífellt fleiri að bara gefast upp fyrir þessu ástandi. Við höfum aldrei fengið svona mikið af fólki til okkar eins og núna sem er að bara í örvæntingu yfir því að reyna að komast einhvers þar inn, ekki bara fá íbúð, heldur bara fá eitthvað sem þau ráða við að borga af, en staðan bara versnar og versnar. Ragnar segir skorta pólitískan vilja til að ráðast í kraftmikla íbúðuppbyggingu. Og það þarf að fara í átak sem að kannski svipar til breiðholtsverkefnisins á sínum tíma. Ég verð bara að vera bjartsýn á að þetta ákall okkar, þetta neyðar ástand sem er að skapast núna, verði til þess að stjórnmálin, sveitarfélögin, ríkisstjórnin, þeir vakni, átti sig á þessu að þetta endar bara með ósköpunum. Kvika heldur áfram að safnast upp undir Svartsengi á Reykjanesskaga. Áætlað er að 19 milljónir rúmmetra af kviku hafi bæstar við frá 16. mars, þegar síðasta eldgos hófst. Yfir 40 skjálftar hafa mælst við kvikugangin síðastliðin sólarhring, allir undir 2 stærð. En eru taldar mikla líkur á eldgosi á Sundhnúkskígaröðinni, Millisýlingarfells og Stóra Skógfells, þar sem gaus síðast. Mikil sorg ríkir í Papúa Nýju Gíneu eftir mannskæða urskriðu. Talið er að 670 hafi farist. Vonir að finna fólk á lífi hafa dvínað. Skriðan fjall á föstudagsnótt á yfir 150 hús í þorpi í fjallendi. 1200 manns eru heimilislaus. 6-8 metra þykkt lag af aur og steinum úr skriðunni liggur yfir þorpinu. Currently at the moment, there are a lot of survivors here. Mothers, children, architecting mothers. And there's an elementary school that's buried, fully buried. We have houses, buses, vehicles, hotels. Guest houses, let's say more than about 50 stores or mothers, projects, all gone, all vanished. Leitað hefur verið í kappi við tíman helgina. Leitarstarf gengur hægt, enda hætta á fleiri skriðum. Aðeins 5 lík hafa fundist og hefur það fólk verið borið til grafar.
Í fyrstu var talið að 100 manns hafi farist, en nú er staðan breytt. They are estimating that more than 670 people under the soil at the moment, with hopes of saving them alive is shrinking. Aðeins er hægt að komast að þorpinu sem er í enga héraði með þyrlu. Vegna átaka milli ættbálka sem tengjast ekki náttúruhamförunum er eina aðkomi leiðin þangað lokuð. Atkvæðagreiðsla utan kjörfundar fyrir komandi forsetakosningar hefur verið opin síðan 3. maí eða í rúmlega 3 vikur. Linda Blöndal er í Holtagörðum í Reykjavík. Linda, hversu margir hafa mætt þangað til að kjósa? Já, Heiðar, við erum hér í Holtagörðunum til þess að komast að því og það er sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu sem er með þessar tölur, Sigríður Kristinsdóttir. Já, hve margir hafa kosið hér þá frá því að þið opnuð? Hér á höfuðborgarsvæðinu þá eru búin að kjósa rúmlega 10.600 og í dag hafa rúmlega 1.100 manns komið til okkar og kosið. Á landinu öllu og í sendiráðum þá eru rúmlega 16.300 búin að kjósa. Skoðum þetta í samanburði við sama tíma fyrir síðustu kosningar, þar að segja þegar vika var það bild til kjördags. Hversu margir höfðu kosið þá utan kjörfundar og hversu margir núna? Sko það eru, þegar vika var til kosninga árið 2020, þá voru rúmlega 22.000 búnir að kjósa. Þessi talið lægri núna? Já, hún er lægri. Það er bara 16.300 núna. Sko, þetta er náttúrulega annar tími, við erum að kjósa fyrr sumar, heldur á það sé ástæðan? Ég hugsa að það spilum eitthvað inn í. Við erum núna, er kjördagur 1. júni, var 27. júni 2020 og 2020 voru tveir í framboði en nú erum við með 12 í framboði en ég hugsa að þetta hafi nú áhrif. Það eru svona nærtækastu skýringarnar, en hvernig verður þetta hér á sjálfan kjördag? Verður opið hér í Holtagörðum utan kjörfundar? Það er opið utan kjörfundar hér í Holtagörðu fyrir þá sem ekki er á kjörskrá og höfuðborgarsvæðinu. Sko, þessi atkvæði sem koma hér inn, þau eru talin síðust, eða ekki? Utan kjörfundar atkvæðin er alltaf talin síðust. Já. Hvers vegna? Já, það er þú mátt kjósa aftur. Þannig að það þarf að telja það. Þannig að fyrst eru talin atkvæði sem eru greitt á kjördegi og svo eru hinn atkvæðin talin. Þannig að ég hef kannski komið og kosið tvisvar hér og svo fer ég og kýs í mínu hverfi. Þetta er svoleiðis tilfelli. Já. En það er örlítið flóknar að kjósa hér utan kjörfundar heldur en á laugardag, er það ekki? Jú, það er aðeins fleiri skrif hér. Þannig sjálfsögur er það einfaldara. Hér þarf þetta stimpla eða skrifa nafn þess frambjóðandi sem þú ætlar að kjósa en þú hakar bara við á kjördegi. Það er uppbytun að koma hingað, það er slæðingur af fólki, svona alveg regluleg traffík en það eru nokkrir dagar þangað til að við kjósum að sjálfsögðu en það er stemning hér að ég verð að segja það yfir til ykkar. Takk fyrir þetta, Linda Blöndal. Miklar vegaframkvæmdir standa yfir í Hornafirði þar sem Ístak leggur nýjan veg yfir Hornafjarðarfljót. Fjórar brýr eru í smíðum samtímis og kostar framkvæmdin á bilinu 6-7 milljarða króna. Heimamenn vilja breyta hönnuninni og setja hringtorg á veginn til að auka öryggi. Framkvæmdir við nýjan fljótaveg hófust í fyrra vetur en hann stytti hringveginn 12 kilometra og tekur af 3 einbreiðar brýr. Í staðinn er verið að smíða 4 nýjar brýr og svo lengsta verður yfir sjálft Hornafjarðarfljót. Steypumótið er engin smá smíði. Við erum að vinna í því að steypa þessa 250 metra brú. Hún verður tekin í 2 færum og fyrsta færa er cirka 140 metrar og áætlum að steypa hana í júlí, svo seinni færuna í október. Mótið er smíðað undir fyrir hlutan og svo fært til í stórum stykkjum og sá seinni steyptur í kjölfarið. Nýi vegurinn verður 19 kilometrar með tengivegum og liggur yfir Hornafjörðin, leggja þurfti út langar fyllingar og fergja þær mánuðum saman og gekk það vel. Já, hann hefur síðið hátt í svona frá hálfum metur upp í 1,5 metur þar sem það var vest, undan álagi efnisins og yfirhæði sem við settum. En er það ekki bara ásættanlegt? Jú, það er bara eins og við hefur búist. 70 manns vinna við framkvæmdina en það er verið að reisa 4 brýr samtímis. Fulltrúar Ístaks sýndu okkur gervitunglamynd sem tekin var í síðasta mánuði
en þar sést hvernig fljótinu er veitt skarð í vegstæðinu á meðan brúarsmíðin stendur yfir. En hönnun vegarins þykir ekki fullkomin og bæjaráð Hornafjarðar hefur skorað á vegagerðinni að endurskoða hana. Í stað tveggja tegatnamóta með stuttum millibili verði eitt hringtorg til Hafnar og Nesjahverfis. Þessi tvö tegatnamót gera það verkum að þeir sem þurfa að sækja hér inn í Nes, þar sem að gríðaleg uppbygging er meðal hans þéttbýliskjarni, þurfa að þvera þjóðveg eitt og við höfum barist fyrir því að fá þarna hringtorg á leiðinni og eigum í samtali við vegagerðina það. Nýr vegur yfir Hornafjarðarfljót á að vera tilbúin í desember á næsta ári. Íslendingurinn sem slasaðist þegar farþega þóta Singapore Airlines lenti í mikilli ókyrrð á þriðju dag liggur enn á sjúkrahúsi í Bangkok. Einn lést og yfir 70 slösuðust þegar vélin féll niður tæpa 2 km á flugi frá London til Singapore. 5 eru á gjörgæslu en Íslendingurinn ekki þar á meðal. Rafrettur innihalda rafhlöður og séu þær ekki flokkaðar rétt getur skapast eldhætta. Seljendur hafa sumstaðar komið sér upp hringrásarkerfi sem minnir margt á hringrás glerflöskunar í sjoppum hér áður fyrr. Það mikilvægt fyrir þau sem nota rafrettur að hafa það í huga að þegar búið að tæmur þeim vökvan eru þær ekki eingöngu tómar plastumbúðir því þær innihalda rafhlöður. Þess vegna mikilvægt að flokka þetta tvennt saman. Notkun rafretta hefur aukist mikið undanfarin ár. Hvort sem þær eru fjölnota eða einnota sem nú verðist sífellt algengara, þá ber að umgangast þær sem raftæki og flokka þær með viðeigandi hætti. Sé það ekki gert, getur skapast mikil hætta. Í þessu er náttúrulega kveikur, þannig að það þarf ekki að verða fyrir miklu hnjaski svo að myndist ekki blossi og kveikir þá í því sem er í umhverfinu. Auk þess að geta farið með rafrötturnar í næstu tunnu fyrir rafhlöður, segir Helgi suma söluaðila, bjóða fólki að skila tómu rafrötinu aftur á sölustað, þaðan sem hún svo rati á réttan stað á flokkunastöðinni. Og Helgi hvetur alla söluaðila til þess að bjóða upp á slíkt. Djáknin ein þeirra verslana sem býður upp á hringrásarkerfi fyrir rafrötturnar. Við höfum þátt mjög væntum að hérna bjóða að viðskiptavinunum okkar upp á þetta. Af því að þetta getur sparað að tala sér mikið en á sama tíma komið þessu í rétta farfi heldur en að gleyma þessu hér og þar og svo endar þetta veist, á röngum stöðum. Bara eitt svona kassi er kannski svona 20 kg af lithium batterium í. Þannig að það er eins gott að þetta fara í endurvinnslu heldur en að enda í blómabeðum eða í vegkanti. Jú, bari melónur, dýrustu ávextir í heimi, seldust á uppboði í Japan á dögunum fyrir upphæð sem jafngildir rúmum 2,6 milljónum íslenskra króna. Melónurnar verðmætu af kantalóputegund og eru ræktaðar í borginni Yubari á eyjunni Hokkaido í norður Japan. Þær þykja sérstaklega bragðgóðar og eru vinsælar til gjafa. Að fá slíka melónu að gjöf þykir mikill virðingarvottur. Fyrsta uppboðið á Yubari melónum í ár var haldið á dögunum. Hæsta boðið barst í þessar tvær, 3 milljónir jena, uppbæð sem jafngildi rúmum 2,6 milljónum íslenskra króna. Fyrirtæki sem pakkar melónum og selur átti hæsta boðið. Forstjórinn segir melónurnar í ár sérstaklega bragðmiklar. Ég er bara sýnsansjátt og mægjurinn í atumaskara. Svona krómo stilum þeir. Þóna melón og Búist við að uppskeran í sumar verði 3000 tonn. Yubari melónurnar eru þó ekki allar svona dýrar. Hægt að kaupa þær í aðeins lakari gæðaflokki í verslunum fyrir upphæð sem jafngildir 5000 íslenskum krónum. Óhreinir gluggar nágranna urðu til þess að fjórir strákar í 8. bekk í Naustaskóla á Akureyri ákváðu að leggja fyrir sig gluggaþvott. Vinnan við þvottinn gefi mun meira í vasan en unglingavinnan. Herðu, við vorum bara leita okkur að starfi fyrir sumarið. Enda mikið að krökkum að leita að starfi. Þannig að við vorum að hjála á fótboltæðingar og sáum hvað gluggarnir hjá fólki voru skítur. Ákvörum að skella okkur í smá gluggabransa. Þeir Ólafur, Sigurður, Emil og Marino ákváðu að stofna til reksturs og bjóða nágrunum sínum gluggaþvott. Þó reynsla í faginu hafi ekki verið mikil, létu þeir það þó ekki stoppa sig. Það var nú ekki mikil, þannig að við bara googluðum þetta og báðum fóreldra okkar að hjálpa okkur og kynna okkur að þetta aðeins.
Ólafur segist að mestu halda utanum bókhaldið, en strákarnir reyni oftast að komast leiða sinnar gangandi með búnaðinn ef þeir geta. Útlagðu kostnaður er því ekki mikill. Við áttum flestar svona sköfur og kústa en bara sápunnar og þannig hafa mjög lítið. Strákunum þótti nafnið Þvottabirnirnir, henta vel fyrir reksturinn og komi sér upp viðeigandi bókunarsíðu og samfélagsmiðlum, en þeir segja það bera mestan árangur að ganga í hús og bjóða fólki þjónustu. Og þeir eru nokkuð vissir að nýja vinnan gefi meira í vasan en úlingavinnan. Já, 100% sko. Já, ég meina, við fáum miklu vera borga held ég sko. Já. Það ætlum við að líta til veðurs. Það verður hæglætisveður og úrkomu lítið á landinu á morgun. Sólar mun njóta á köflum vestan og norðanlands en þó hætt við síðdegisskúrum í innsveitum á vestanverðu landinu og gæti þokuloft líka leitað inn á norður og austur ströndina. Theodór Freyr Hermannsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum og það hún Eva Björk Benediktsdóttir sem færir okkur þær í kvöld. Frey Alexandersinni tókst hið ómögulega í dag. Eftir að hafa tekið við nánast vonlausu liði í upphafi árs tókst honum að snúa genginu við og halda liðinu í úrvalsdeild. Það var engin vöntun á mörkum í leikjum dagsins í bestu deild karla í fótbolta þegar áttunda umferð hélt áfram. Og Mýrdalshlaupið fór fram við krefjandi aðstæður helgina. Þetta á margt fleira í íþróttum strax að loknum fréttum. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Hjón sem voru í rútunni sem valt á Rangárvallavegi í gær segja að glerbrotum hafa rignt yfir farþega og fólk kastast til þegar slysið varð. Einhverjir voru ekki með spennt sætisbelti og sumir standandi. Hamas gerði flugskeyta árás á borgina til að Aviv í Ísrael í dag og segja stjórnvöld í Ísrael árásuna hafa verið gerða frá Rafa. Óttast að þetta leiði til aukinna átaka. Formaður VR segir neyðarástand ríki á leigumarkaði, 4000 manns eru á biðlista hjá Bjargi íbúðafélagi og hefur fjöldin tvöfaldast á rúmu ári. Umfangsmiklar vegaframkvæmdir standa yfir í Hornafirði þar sem fjórar brýr eru í smíðum samtímis. Hringvegurinn styttist 12 km þegar framkvæmdum lýkur. Dýrustu melónir í heimi fást í Japan, tvær saman í pakka seldust á uppboði fyrir fjárhæð sem nemur yfir 2 milljónum íslenskra króna. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf nálgast nýjar fréttir á ru.is, á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Það er eiginlega sama hvert lítið.